Lesa engatupala mu nshita shino isha kulekelesha, twishibe ukutila ukushimikila ilandwe kwiminina pa fishinka ifya kale. Abapangile ifishinka fintu tuleshimikila kuli imwe bantu abaendele ne nsala. Bamunyinane mbale mulekwatako umwenso. Abalepanga ifishinka fimo fintu imwe na ine tulelandapo baleikala ne nsala. Nabekala ubushiku bonse mu mapepo ne nsala baletutuma impepo. Elyo Lesa abasokolwela ukutila mu busumino bwenu bikenipo ne ci cishinka. Elyo nomba webo na ine natwisa natwikuta shuga mu kanwa na tu Top Society no kulala nindala bwino elyo no kwikuta ndebyola ne myefu ninsakula bwino nine naikala nati I think we, we need to revise this. Iwe tina Lesa iwe no kumupela umucinshi. Amen. Abalepanga ifi fintu balele nsala, abalepanga ifi fintu batutwime mpepo. Iwe nawe ikuta uleikala bwino, uli na mu motoka uleendemo ulecita revise ifintu ifyo abantu basumishishepo umulopa. Tawakaye uwakaele ku cinso ca kwa Lesa napanono. Natubweshe amatontonkanyo yesu ukuba umulondo wa bantu kashimikila kutwala ifishinka ifya kale mu nshila na direction.